Farewell, strange hotel manager, front desk clerk man. We have weapons to buy. I went ahead and did a little bit of grinding where Joshua and Estelle are at level 28 now. Plus we got some money. So, let's shop. We have the steel gauntlets. The silver star, don't want to buy two of those. Two more shield coats and two more composites. Let's go ahead and equip those. Olivier, you need to upgrade your gun, piece of shit. Shield coat, you don't need the metal jackets. Where do you get this shit, man? Shield coat and composites. There we go. All decked out, Zen and Olivier are much stronger than we are. Kind of sad when you think about it. And I hope you guys don't mind me selling your stuff. You aren't getting a cut of this money at all in any capacity. I apologize. But not really. Let's go to the tournament. Zen said something about bashing some monsters in, so I did that. Nothing came of it, except for levels. So, let's just sign up. Yo, ohayou-san. Ma, Jin-senshu. Today's game is from Shougo, but... I've got a match, so I'm going to register as a player. Can you please? Ma, congratulations. Leafa is wet. Jesus Christ. I heard you fighting alone, and I thought it would be difficult. Oh, you guys are yesterday's... こんにちは。 今日はジンさんのお手伝いで試合に参加することになります。そうだったんですか。それではこちらの書類に必要。 Estelle, Joshua, and Olivier filled out the required paperwork. Next to his signature, Olivier detailed a red rose for flavor. まあ、そちらのお二人は遊撃士協会の方だったんですね。それとそちらの方のプロフィールは漂白の詩人にして 不正室の天才演奏、愛と平和の使者にして、ただいま恋人熱烈募集中。いや、照れちゃうな。ついてはどうだろう。試合が終わったら飲みにでも。ああ、はいはい。このアホのことは放っておいて。登録の方、よろしくお願いします。はい。それでは、本戦での選手登録を完了しました。 チーム代表者のジン選手以下、エステル選手、ヨシュア選手、オリビエ選手の4人になります。 Whoa, whoa, whoa. I am the team captain. Well, Stell is the team captain. 以後欠員が出たとしても、こう。おう、結構だ。いよいよって感じね。そういえば、今日の試合の相手って、すでに組み合わせは決まっていますが、賭博行為の防止のため、 どちらの控室に案内されるかで、相手チームは絞れると思いますが。なるほど。反対側の控室にいるチームのいずれかと。そういうことですわ。それでは選手の皆さんに、それを受付係に提出。それでは皆さん、ご検討をお祈りしています。Grazie, yo man. その登録カードは。 本戦に出場される。一度中に入ったら試合終了まで競技場から出ない準備の方はよろしいでしょうか。 I'm pretty sure I have. かしこまりました。皆さんの控室はホールに入って右手にある。それでは。Go fight. Go fight. エステル、僕たちの控室は。 I'm trying to gather info. Still slams her head against the door. Shh. 右手の青の組ですから。ああ、間違いないはずだぜ。それじゃあ試合まで。あんたはどんな時でもくつろぎまく。ずいぶん余裕そうじゃねえか。 あんたたちは。サブドークス。妙なところで会うもんだぜ。ここで会ったが100年目ってか。What do you mean? 誰だったっけ？ルーアンを占めていたレイブンだっつーの。I don't think
anyone was pissing themselves, man. You need to calm down. 忘れたとは言わせねえぞ。冗談よ冗談。昨日あんたたちの仲間が予選で戦ってるのは見たから、それで今日は証拠りもなく私たちに因縁つけに来たの。あ、何よ、気持ち悪いわね。もしかしてあなたたちも本戦に出場するんですか。こら、何驚いた顔して。俺たちちゃんと予選に勝ってここまで上がってきたんだよね。途中参加のてめえらにでかい面される覚えはねえんだよ。へえ、すごいじゃない。あんたたちみたいな素人がよく勝ち抜くことができたわね。よっぽど特訓したんじゃないの。え、なんだ。ただのチンピラと思ってたけど結構根性あるじゃないの。うんうん、ちょっと見直したわ。いやま、丸め込まれてんじゃねえ。とにかくこの機会にきっちりと落とし前をつけさせてもらうぜ。望むところよ。ところであんたたちもこっちの控室なわけ。いや、反対側の方だけどよ。だったら早速今日の試合でぶつかる可能性があるわけね。You couldn't wait to wave your tiny dicks around and act like they're the largest in Zamoria. そうなったらお互い正々堂々と戦いましょう。We have Long Dick Johnson on our side. あれ、おい、行くか。ああ、なんか調子がく、試合の前に飯でも食べ。Good. You'll be bloated. 何よ、失礼しちゃうわね。ねえ、私なんか変なこと言った？いや、ちっとも。やっぱりすごいな。え？まあ気にするなって。自分の良さに無頓着なところが。なんかバカにされてる気がするんです。そんなことないってば。じゃあ控室に入って。I'm tired of seeing that guy. He's so annoying. そろそろ始まるわね。どうしよう。すごくドキドキしてきちゃった。どうしよう。落ち着きなよ。順番が来たら呼ばれるから、それまでおとなしく待ってよ。うー、そうは言ってもなんだか落ち着かないよ。いやー、エステル、同じ控室ってことは私たちの対戦はお預けってことだね。What a shame. ちょっと残念だよ。Yeah. うん、楽しみがちょっと先に伸びたって感じ。言うじゃないか。いや、どうした。ちょっと落ち着かなくって。緊張している時というのは呼吸が浅く短くなっているんだ。深くゆっくりとした呼吸を繰り返すと。なるほど、深くゆっくりね。確かに落ち着いたかも。ありがとう、クルツさん。どういたしまし。やあ、新人くん。あ、アネラスさん。ジンさんのチームに登録できたみたいだね。君たちの試合を楽しみにしてる。May the best team win. よう、ちゃんと大会に参加できたようだな。I bet y'all thought I was going to leave Grant out. おかげさまで。How could I leave out such an integral member of the Bracer Guild? お前たちの腕前、ま、互いに頑張。You're just repeating what this guy says. 落ち着かないんだったら、他の控室にいるチームとは。Joshua, I'm done. Let me go. ここの試合、落ち着かない。Please, I don't want to have to talk to every single one of these people. こうしてみると、わざわざ。この高揚感、さあもっと僕を激しく酔わせてくれ。Which team, which green team do you want to win? My bet is on none of them. So don't you dare break my focus or we'll kick you, Vangorg. Calm down.I'm dying to do some killing, dude. Can't afford to hold back, not against any of them. All we can do is our best, and our best is all we can do. Here's where we show whether or not all that practice paid off. Freak single person.
I don't want to talk to everyone. それでは早速、ハイアル第1試合のカードを発表。南青の組、遊撃士協会グランセル支部、北赤の組、王国軍突撃騎兵隊所属。よし、出番だな。突撃騎兵隊といや、相手にとってカルナさんたち、頑張ってね。ああ、任せておきな。それじゃ、行ってくるね。これより武術大会本戦第一試合を行います。両チーム開始位置についてください。双方構え、勝負始め。Don't you dare stab Annalise. You can stab Kurt if you want to, I don't really care. Alright, that's Grant. Yeah, and then you can stab Kurt. Two down. Good job.That might be a mistake, friend. Oh my god! Just stabbed that guy in the head!Jesus. 勝負あり。青の組、クルツチームの勝ち。やった、カルナさんたちの勝ちだ。さすがはリベールの遊撃士ってとこが、揃いも揃って大した腕前だぜ。確かに人数こそ少ないが、それぞれが一騎当選の。もし試合で当たったらかなり苦戦させ。先輩たち、ナイスファイト。よう、いい勝負だったぜ。不動の陣にそう言ってもらえると。さすがに予選と違ってほとんど余裕はなかったけどな。続きまして、第2試合のカードを発表させ。南青の組、カル北赤の組、チームレイブン所属。私たちの番だ。しかも相手はあの人。優雅さに欠ける相手だが。よし、アリーナに出る。This will be easy peasy lemon squeezy. We already fought him once before. さっそくリベンジの機会とはな。たまには女神も粋なことをするもんだよ。この前の事件で力不足を思い知った俺たちは、その成果を見せてやる。その息やよし、私たちも手加減抜きで思いっきり行かせてもらうわ。うん、エステル君ってばいつになく生き男らしいというか、なんというか。エステルに聞かれたらまたはたかれますよ。さて、そろそろ時間だな。これより武術大会本戦第2試合を行います。両チーム開始位置についてください。双方かま、勝負始め。All right, time to crack her knuckles. They're standing straight in a row. Well, now they're not, unfortunately. Well, they pretty much are. Okay. Let's, try a flicker. Delay their asses. Let's see...This really doesn't help much. I can taunt them to only go for Zen, though.
if I wanted to. I could have swore I gave you more than just wind, but whatever. Okay, yeah, good, he'll go, and then everybody else should follow suit. Almost everybody, at least. You can do Aerostorm. And then you can come in with a Titanic Roar. There's one down. They're still just dicking about. It's not really good, guys. You shouldn't do that. Only 432. I'm disappointed. Yeah, go ahead and pull off another Titanic Roar. And then you can come in with this Aerostorm. There's two down. They're getting ready to do something. But, Flicker. Are you serious? He survived that? Huh. How about a punch? And he finishes it all off with a nice swig of sake. I would assume. Nah, it's water. そう気を落とさないでよ。正直驚いたわ。まともに強くなってるから。Did they? Don't lie. Don't lie to them. 僕も同感です。Stop lying. バレンヌ灯台で戦った時よりも、そうか。Did they even touch us? あの時のことは何も覚えてないんだけどね。なんだか知らんが、お互い全力を出したんだ。胸を張って控え室に戻るとしようや。あのチンピラどもがあそこまで検討するとは人間変われば変わるもんだ勝負は見えていたがなかなかいい試合だったぜありがとう It's like the way you just spammed the same moves over and over was really great まあ彼らが心を入れ替えたのも全ては僕の人徳の賜物でね Nobody's following you へえそうなんだ事情を知らない人相手に何でたらめ言ってるのよOh my god. You can't say that, Estelle. I refuse to believe it. ていうか、あんた、あの連中と面識はないでしょ恋に落ちるのは一瞬、加速するのは無限大だからね。意味不明すぎますね。続きまして、第3試合のカードを南、青の組、王国軍、空挺師団第3連隊。よし、俺、決まっていくぞ野郎どもアイアイさー北赤の組空賊団カプアインカ所属What? ドルン選手以下4名のチーム They broke out カプア一家っておやおやどこかで聞いた名前だね I mean it should We ran right through their base of operations really quickly How did they...All right, whatever, man. ご存知の方も多いと思いますが、彼らはボス地方を騒がせた空賊正々堂々と戦うことで、この武術大会を盛り上げたい。そうすることで、迷惑をかけた王国市民に償いたい。その一心で、今回の武術大会への参加を強く服役中の態度が真面目であったため、主催者に公爵発火の計らいで、皆様、I gotta get a new chair. 団体戦へのルール変更に、おきて破りの犯罪者の参加か、もはや何でもありって感じだな。
ずいぶん太っ腹な公爵殿だね。笑い事じゃない。さすがにこれは無理があると思いますけど。皆様静粛に。これより武術大会本戦第3試合を両チーム開始位置についてください。双方構え、勝負始め。Look at Don over there, he's just biding his time. Waiting for them all to get clustered up. Could have done a little bit more damage. Where are you going? Your movements are just terrible. They pretty much told that guy, yeah, you're probably going to die. You're pretty much the decoy. の実力からしたら。でも万が一優勝したりしたらどうするつもりなんだろう。空賊を城の晩餐会にご招待、さぞかし面白い見物だろうね。そんなことが実現する前に、いずれにせよ手強い相手がもう一組現れ、くそ、犯罪者に遅れを取るとは。まあ早期を落とすなよ、奴らは集団戦に慣れている。いや、俺たちの力不足のも舞台に戻ったら演習量を増やさねえとな。続きまして、第4試合のカードを発表。南青の組国境警備隊第7連隊所属。あんたたちの出番だ。残る相手は連中だろうから。分かってる、正規軍魂を見せてやるさ。行くぞみんな。イエッソー。北赤の組、you can't see it right now, but I'm saluting so hard right now. 王国軍情報部特務部隊所属、ロランス少尉以下4名のチーム。 Okay. あいつらだわ。ロランス少尉、ひょっとしてあの時。これより武術大会本戦第4試合を行います。両チーム開始位置についてください。双方構え、勝負始め。So predictable, Jesus.Just ran right past that guy, like, nah, dude, you aren't worth the trouble. Well, that team's dead. Congratulations. Aka no Kumi!何あれ、圧倒的じゃないの。やるね、あのチーム。予選は3人で戦っていたから、あんなエースを用意してたのか。僕やエステル君たちと同じく本戦からの出場者ということだね。とんだ隠し玉もあったものだ。今の立ち筋。え、ヨシュア、どうしたの。まさか。でもヨシュア、
ヨシュアってば。あ、大丈夫、なんでもないよ。見事な立ち筋だったからちょっと見とれちゃって。そうなの。さすがヨシュア君。ただいまの試合をもちまして、武術大会本戦2日目に勝ち進んだのはクルツチーム、ドルンチーム、ジンチーム、ロランスチームの彼らの健闘に期待しましょう。The King of Fighters, that's a different franchise. Ah, 20,000 Mira. Hell yeah. We'll spend it all in one place. さてと、無事2回戦に勝ち進めたな。どこと当たるかは分からんが、明日もこの調子で行く。もちろんよ。でも実際残ったのは強敵ばっかりなのよ。ギルドの先輩たちに空賊ども。そうだね、気を引き締めてかからない。なに、心配することはない。恋のパワーはノンストップ、どんな障害もブレイクスルーだよ。ノンストップブレイクスルー、イエス。だからわけわからないってば。今日はお互い英気を養って明日に備えることにしようぜ。俺は酒場に行くが、お前さんたちはどうする？ Yeah, let's drink. 僕は喜んで。僕たちは一旦ギルドに依頼についての情報が入っているかもしれない。あ、そうね。ごめん、ジンさん。私たちはパス。だったら今日はここでお別れ。また明日の朝ホテルで待ち合わせと。Au revoir。愛しいプシキャットちゃんたち。Or no, no, no. Mm-mm. Stop it. Or no one's pussy cats.さてと、私たちもギルドに行こう。うん、それとどこかで情報を集めたいな。え？何ぼーっと突っ立ってやがるんだ。 I just wonder who that could possibly be with their heads sticking out from あんたたち今日はお疲れ様だったわね。 The bottom of the screen。 いい気になってんじゃねえぞ。今回は時間がなかったから満足に鍛えてなかっただけだ。次に戦った時は。まだやるのかよ。いいわよ、また機会があったらいつでも手合わせ。ちょっとエステル、安請け合いしてもいいのか。まあまあいいじゃない、修行に精を出してたら悪さしてる暇もないだろうし。まったくのんきなガキどもだぜ、そんなてめえらに。 Thank you。 何よこれ。Are you calling a sewage? That's rude. ずいぶん年代物の鍵ですね。西街区の方にある格子扉を開くためでかい地下水路に通じている。It's a really big sewer system, and it's not that fun to traverse. 俺たちたまたま鍵を手に入れて毎日そこを探検してたんだよな。手強い魔獣が徘徊してるから結構いいし。え、それって勘違いするなよ。俺たちに勝ったお前たちに。簡単に負けられると困るんだよ。 It pissed us off so much we're giving you a key so you can train even harder and beat us next time. いいか、絶対に優勝だ。それ以外は許さねえからな。そんじゃ、まったな。今のってもしかして They want us to win because they like us. 励ましてくれたみたいだね。 See? 試合に備えてその地下水路で鍛えておけってことじゃないかな。やっぱそうよ。本当に心を入れ替えたのかしら。君の太っ腹なところが気に入ったんじゃないかな。 Oh my god, Joshua. Okay, no, he's dead. エステルって意外と親分肌が合ってるのかもね。太っ腹、親分肌、あんまり嬉しくない表現ね。Might I remind you that you're going to be staying in the same hotel room together? まあいいわ。ありがたく好意は受け取っておきましょう。All right. I guess she's just going to let it slide. でも今日はもう遅いから、明日の朝試合の前に腕。了解。それじゃあギルドに行ってエルナンさんに。Elnan.I need to speak with you, Elnan. Another day of doing nothing, gone like dust in the wind. I know everything will change if I can just find a good job. But where to look? I don't know, there's not a place right here in front of the department store.
Darn, I didn't want to talk to you. Oh! Game? I moved. My buddy's got something on his mind again, man. But he ain't gonna find purpose in life just by scoring some work. He's gotta get a woman. He gotta get his dick wet, that's his problem. He's too much of a nerd. There is currently nothing to report. 今のところ、報告何か依頼を達成したら。やあ、エステルさん、ヨシュアさん、初戦突破。どうもどうも。で、エルナンさん、もう結果を。先ほど、クルツさんたちがそれで。そうですね。先輩たちもそうですけど、強敵ばかりが勝ち残った。Joshua explained that there were Sky Bandits and Special Op Teams. なるほど。空賊たちが出場を許可されたのは聞いていましたが、They're cheating. 特務部隊の隊長がそこまで凄腕とは思いませんでした。ただの隊員も手強いけど、あの隊長は完全に別格だったわ。体験を片手で操る旅力と、ヒョウみたいにしなやかな身のこなし、得体の知れないやつだとは思ったけど。そうだね。あのエルナンさん、ロランス少尉の経歴について、残念ながら情報部は新設部隊だけあって、リシャール大佐が立ち上げの際に彼もその一人だとは思いますが。そうねえ、ヨシは随分あの赤いやつにこだわってるみたいね。何か気になることでもあるの？いや、明らかにただものじゃないからね。Well, there's actually a very large thing we should be trying to avoid. It's called a sword. 試合で当たる可能性もあるから、詳しい戦力を知っておきたいんだ。そっか、なるほどね。Yeah, knowing is half the battle. そういえば、その勝利ではありませんが。G.I. Joe taught me that. 今日の昼頃、軍用警備艇が王都の発着場に到着。降りてきたのは、大佐の副官のカノーネ大尉だったそうですよ。それは気になる情報。カノーネ大尉っていうと、あの陰険そうな目ギツネか。ティータをネタにして博士を脅迫してた嫌なやつ。何でも五大都市を人と強引に発着場に着陸させるので、定期船の運航スケジュールが。まったくろくなことしないわね。五大都市を一回りですか。博士たちを捜索するにしては。今各地の支部で探ってもらっている際、何か分かったら連絡しましょう。あなたたちはこのまま武術大会に先。うん、そうするわ。それでは失礼します。 Alrighty. Where go now? I assume the hotel. Oh wait, he said something about like talking to the people. I think I know where I need to be going. Maybe. Perhaps.It's a nice little place called the Liberal News Station. Or service. Niall's finally back from his recent assignment. Niall? You? You know that crest? Do you two happen to be the junior bracers, Estelle and Joshua? Who's asking? I'm the editor in chief.I heard about you from Niall and Dorothy. Oh, yeah, that's us. It's a pleasure. We're avid readers, except we're not. I missed like 6 of the issues. I'm just being a parrot. But, did you two really manage to get into the martial arts, Scott? Yep. Niall heard, he said he was going to get an interview with you and took off running. Oh. Did he catch you, or did you manage to give him the slip?Oh, okay, well. Either he'll be at the hotel, or he'll be at the one place. I'm going to go to the hotel first, since it's closer. Yatto kaette kiyatta ka. There he is. Anmari matasun ja ne. Kono koe...お久しぶりです。
ナイアルさん。うわー、何よ、私たちをわざわざ訪ね。おう、わざわざ訪ねてきてや。武術大会の取材をしてたやつが、詳しく聞いてみりゃどう考えてもお前たちじゃねえか。こりゃオートに来てるってんでホテルで待ち伏せしてたわけさ。はあ、相変わらず鼻が利くわね。訪ねてきてくれたのは嬉しいんですけど、ナイアルさんのことだから用があって来たんですよね。ああ、またネタ探しね。かあ、なんと嘆かわしい。利害損得抜きに友情を温めようというお兄さんの真心が伝わらんかね。 I do not consider you that at all, Nile. I consider you that weird uncle. 嘘くさ。それにお兄さんというには年が離れすぎてるような気も。 And there are weirder things that happen within families, man. I don't fucking know. えい、黙りやがれ。そういうわけで早速食事に出かけるぞ。また唐突ですね。We ain't going anywhere. 別にいいけど、当然おごってくれるのよね。まあいいだろう。編集部の近くに行きつけの店があったら、そこで飯を食うとしよう。Welcome to, Baral. へえ、雰囲気のいい店ね。酒場というよりは喫茶店って感じだけど。この匂いはコーヒーですね。ここのマスターが道楽でやってる店でな、サイフォンで入れる一杯は、あとは本場のスパイスを使ったライスカレーがおすすめだな。 Why is it always a coffee shop that doubles as a curry shop? まあ、食事とコーヒーは後で適当に頼んでおくとして。ちょっと待った、私たち試合で体を動かしてめちゃめちゃお腹空いてるのよね。まずは夕食をご馳走になってもいいですか。可愛くないガキどもだぜ。Squeeze him dry. こうなったら好きなだけおかわりしよう。それでスクープが取れるなら十分元は取れるからな。 We haven't found any news, to be honest. やっぱりそれが狙いか。そういえばドロシーさんは今日は一緒。ああ、奴にはちょいと別の仕事を頼んでいたな。まあいい、とっとと中に入るぞ。 How can you be so cruel and deprive us of Dorothy?けどすっごく美味しかった。とろっとしたヒレ肉とホクホクしたジャガイモが何とも言えずマッチしてて。 This game's starting to make me hungry. I need some curry. It's been so long since I've had a curry. 食後のコーヒーがまた絶品ですね。サイフォンで美味しく入れるのは難しいって聞きましたけど。たく、人のミラだと思って、記者の発給を何だと思ってやがる。まあまあ、とりあえずごちそうさまでした。それでやっぱりネタに困ってるわけ？ネタなら腐るほどあるさ。だが親衛隊のテロ事件だの、アリシア女王の健康不調だの、信憑性の乏しい情報ばはっきり言っちまえば、軍のフィルターを通してない、うん、ドロシーからサイスでの誘拐事件について少し単刀直入に聞くぞ。リシャール大佐の尻尾をお前たちどこまで掴んでいる？なんていうか、本当直球ね。It's not, you know, we're like hover handing it. That's what's going on. Like, we know it's there, but we can't really do a whole lot. そう質問してくるということは、やっぱり大佐は黒か。うちの雑誌でインタビューして人気が出ちまった手前、認めたくはなかった。反逆者一歩手前ってとこか。現時点で女王陛下に対する反逆を企んでいるのかどうかは、ただデュナン公爵を傀儡にして何かを企んで。デュナン公爵、陛下が不調なのをいいことにグランセル城の主人気取りです。不思議なのは軍のお偉方がどうして動かないってこと。それはね。ねえヨシュア、話しちゃっても。そうだね、僕たちとしてもナイアルさんだったら協力してもらってもいいと。おい、なんだよ、そんなにいいネタを持ってんのか。あらかじめ言っておきますけど、今から話すことは記事にしたくてもできないような内容。心の準備。くそ、なんだかヤバそうな話。まあいい、とっとと話しやがれ。Heavy, right? ああ、だから心の準備をしといてって言った。ありえねえ。わ、本当にマジか。残念ながら空賊事件から孤児院放火事件、
中央工房の襲撃事件に至るまで全ての事件に情報部の特務兵たちが関与していたんです。で、軍の上層部は弱みを握られて、親衛隊は無実の罪をかぶせられて、テロ…ああ、もう繰り返すんじゃねえ。ちくしょう、記事にできるわけねえだろ。最近うちの雑誌には軍の検閲が入ってるんだ。ゲラにした時点でお縄だぜ。そうだった。仕方がないから、当たり障りのない武術って。そうか、お前らが大会に参加してるのも。ま、そういうこと、依頼内容にも関わるから。事態を打開するために動いていると思ってもらって。そうかよ、うん、よし、決めた。記者としては動けねえが、俺も一肌脱いでやろう。ギルドでも調べられないことを独自のルートで調べてやら。サンキュー、助かるわ。軍を相手にするわけですから、かなり危険な。それでも協力してくれますか。くらい。こいつは俺の戦いだ。このままペンが剣に負けるのを見せ。ナイアル。わかりました。あ、任せとけってんだ。それで具体的にはどういう。そうね、やっぱり軍の動きかしら。親衛隊の人たちは全員捕まっちゃったのかとか、モルガン将軍はどこに監禁されてるのかとか。なるほどな。俺もその辺は気になった。それは調べておくとして、あの情報部の人間の経歴なんて。え、情報部員の経歴だと。具体的には中心人物と思われるリシャール大佐とカノーネ大尉、うん、そしてロランス少尉の3人です。この先彼らと対決するなら詳しい経歴を知っておきたくて。敵を知り己を知れば百戦危うからずってやつか。確かに大佐もそうだけど、あの少尉のことは知っときたいわね。ヨシアも言ってたけど、明日の試合か明後日の試合で当たる。ナイアルさん、お願いできますか。軍には何人か知り合いがいる。機密情報ならともかく、単なるプロフィールだったら調べてもらえる。よし、なんとか当たってみ。サンキュー、助かるわ。よろしくお願いします。なーに、いいってことよ。その代わり、お前たちが優勝してグランセル城に招待されたら、No problem. 話を聞かせてもらうからな。We're totally going to win. After that, probably our mouths are probably going to be sealed. やっぱりそうきたか。わかりました。差し支えのない範囲なら。Our bellies will be stuffed, though. Afterward, Estelle and Joshua returned to their hotel room, where they retired early for the night. The next morning... That seemed a little out of place. これで全員集合だね。 It should have been the little jingle and then the next morning, but okay, whatever. 早速出かけるとしようか。昨日と同じく試合は午後だから、午前中は自由に動けるはずだ。店で装備を整えるのもいいし、街道の魔獣相手に肩慣らしするのもいいだ。あ、そういうことなら絶好の場所があるみたいよ。 Estelle told them about the key to the sewers that the Ravens had given her and Joshua. Oh, そいつは興味深いな。手強い魔獣がいるんだったら格好の練習相手になるかも。麗しの王都の地下に広がる古の地下水路か。ロマンと冒険心をくすぐってくれるじゃないか。余裕があったら午前中に入ってみましょう。水路の入り口は西街区にある Okay, we're gonna have to go there next time. Wait around in the sewage.